келем доста, сенде мен вас ул меркезе. Так, бүгүнкү видеомузда бизде мына ойну ойнотмокчубуз. Бул ойундун атын мен эле билмеймин, бирок официальныйда атын жазып калдымын. Так, бизде бул ойунда мындай эле жыйнап машина турабыз. Канча көп жүрсөк, сонча машина утуп алуубуз мүмкүн. Так, кеттик. Оп. О, ала алмай калдык. О, жок кетти. Давай болду. Унатып алайык машинды. О, кетти, унатты. Оп. О, кыйсы кетип калды, козулап же. Ой, доставай, кай. Мен сатып кетем. Каттайдаймыз. Тилинге ойдут кетет. Ай, оп. О, кулады. Дың болым қашын. Кеттік. Машынды ұмату алдық. Ал достар, видеоны ұмытқан болса, лайктарыңа баш беріңді, анаға тәрі беріп көтіңді. Алай, машын алдыма, о, жаңа машын өдіктік көп. Ішіне отырып айдек бүтін. Давай кеттік ал достар, видеоны атқанша лайк дайын, басып жүріңді, қайттан ба қайталайын. Оп, башамай, түптің ямай фасымды. Оо, осы тек түк жаманда. Жаман тек ол тек. Ой, ауға барақ, давай тек кеттік ал, дүппеде қолым. Ол ұсақтамет, оғын ақшаны көрейінді. Да-да-да-да. Дэвидавайттан яман бөрдің машығы. Дэвидавайт үшін жаратылған оғын ақын машын. Күтті басын, тоғымыз бай өпісін. Дэвидавайттың еліп бұдыру. О, асын, асын, так. Қақылық, наққышы, кет болдық. Екі машын, так, Дэвидавайтында мана өтіп кетек, Дэвидавайтсыз жасай алмай, айдан кетті. Так, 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 достар, қайтадан бір қайталайын. Видео ұнатқан болса, лайктарыңды басып, анаға тіркеліп көтіңдер, достар, өтініш сендердің ау.